Ia, viia le Atua i lenei taeao. Maleifua mai foi i fanuga lelei o lenei foi aso fou ma lenei foi taeao matagofie. Taeao manino ma le taeao totoa ua toe foaina ma toe faaopoopo e le Atua i se isi foi aso i lou soifua ma lo tatou ola. Ae manatu le taeao nei o lea ua tatou i ai i le toe amataina o le tatou polokalame, ia po o le toe tatalaina foi o tatou faasalalauga e ala i luga o le tatou TV Kerisiano. Faatalofa atu ai la i le paia ma le mamalu o le aiga o Keriso i lenei taeao. Ia o uo foi ma e masani i tatou polokalame aemaise lava paaga o lenei foi polokalame. Ia e faatalofa atu ia te oe le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao matagofie. Talitonu sa e maua se Kerisimasi manaia ma se tausaga fou manuia i lena foi tausaga ua tuanai atu. Manatu foi sa i ai foi ia lavasiga ma polokalame a aiga, aemaise foi o nuu ma ekalesia, ia sa faapena foi ona e agai atu pe na e faimalaga atu foi i ai, aemaise foi o so o se tuluiga o le lalolagi sa e asiasi i ai. Ia ae manatu lava le polokalame, sa i ai lava le agalelei ma le alofa o le Atua, sa faamalumalu foi aao o le Atua i luga ia te i tatou i mea uma sa tatou i ai. A o le taeao la lenei, o le toe amataina lenei o le tatou polokalame, ia ma o le toe amataina foi lenei o tatou mataupu tatou te faasoa mo tatou fetufaai, e ala lava i le faamalosi atu ma le faamalosi mai, ona o lea ua tatou i ai i le taimi lenei, po ua e vaai atu foi i le soloaiga o le lalolagi ma mea ua agai mai, o mea ia sa tatou le mafaufau e oo mai. Sa tatou faalogo lava i mea faapenei, ae sa i ai le tatou lagona e le i taitaiga oo mai, a o lea ua happen. O lea foi ua tutupu i le lalolagi lenei. Ua oo foi i totonu foi o lou aiga ma totonu foi o le tatou atunuu, ia ua luluina mea uma. Aisea? Ona o le taoto lava i le Afioga a le Atua. Ma o lea foi e faapena ona i ai polokalame a le Atua le faagasologa o le lalolagi ma mea uma nei tatou te agai. O le lalolagi foi lea e te soifua ma o tatou ola ai, e le soloiga lelei le lalolagi lea tatou te o agai ai. O lo o i ai le taunuuga o le lalolagi lenei, ma o lo o i ai foi le faasalaga a le Atua i luga o le lalolagi nei e te soifua ia ma o tatou feoai ai. A o le taeao lenei, manatu o le a tatou o i le Atua i se tatou tatalo, tatou foi mai, ona tatou faasoa lea i le tatou mataupu e pei ona tatou talanoaina i le taeao lenei. Ia e mautinoa, e i ai le theme, pe i ai foi le autu o le tatou mataupu. O lea o le a tatou talanoa ma o tatou faasoa i ai, e ala i le matafaioi, po o lou tiute, ia aemaise o tatou galuega ua totofi ai tatou e le Atua, tatou te, tatou te galulue, ia ma faapena ona tatou tauaveina le finagalo ma le mau iā Iesu. Ia, Tamā ua matou i ai i lenei taeao ma lou aiga, e fia fai ae o matou loto ma matou toe sii atu le viiga o le faafetai ma le faamanu i lau afio. Aua sa e limataitaiina i matou i mea uma sa matou i ai, lo matou faigamalaga i lea atunuu, aemaise o si o matou atunuu, matou feasiasiai o matou aiga, o uo ma e masani. A o lenei taeao o le agaga o le fiafia ma le agaga o le faafetai, matou te sii atu ia te oe lo matou Atua. E ui lava ina lutia i matou i faafitauli, soua foi la matou faigamalaga ua faapena foi ona felafofoina lo matou sa, ae matou te faafetai o lo o i ai pea oe lo matou Alii i mea uma matou te i ai. Matou valaau ia te oe nei taeao, fesoasoaniina o matou loto e ala i lau upu. O le a faapena foi ona matou talanoa ma faasoa ai mo ou tagata i lenei taeao. Valaau ia te oe Agaga Paia, fesoasoaniina i matou galue atu, galue ifo, galue mai, ina ia faapena ona faatuputeleina lo matou olioli, o lo matou fiafia, o a lava mea e agai mai i lo matou Atua, ia o matou olioli ai ia te oe, o lo matou malosi lava lea lo matou Alii e. Faamanuia le alaleo o lo matou Tama, faamanuia le au auauna, lea o lo tu le foe lenei taeao Tama e, faamanuia i lou aiga lenei taeao, a o le viiga e foi atu ia te oe, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, te lagona na ua e silasila i luga i le theme o le tatou mataupu lea o le a tatou talanoa agai ai. Aleluia. O le autu lena po o le auga lena o le tatou mataupu o le a tatou faasoa ai i le taeao lenei. Fai mai, ia tatou tumau ma faia la tatou amiotonu e tusa ma le valaau a le Atua ua valaauina ai tatou. Amene. Ae o lo o faamalosi foi le aposetolo Paulo i le tusi o Korinito, fai mai, Ia e tumau i le valaau ua valaauina ai oe. Amen. Na o nai upu tomua e amatamata ai le tatou mataupu le taeao lenei. I le theme po o le autū o tatou talanoa i. O tatou uma o tagata galulue. Pei o tatou o tagata ua uma ona tofiaina e le Atua. Ua tuumatamaga ma ua uma ona tuuina mai e le Atua lou tiute ma lau matafaioi e tau ona tauave. Aleluia. E le faapea la na o totonu o le ekalesia e faapena ona pei e iloga ai o tatou tiute ma o tatou galuega e fai. Ma mea ua faapena ona tatou galulue i totonu o le ekalesia. O le amatamataina o lo tatou tiute tauave, po o le tofiga, po o le matafaioi ua tuuina mai e le Atua ia te i tatou. Tatou te le amata i totonu o le ekalesia, tatou te amata i totonu o tatou aiga. Aleluia. Ona na tatou fananau mai, ma faapena ona e soifua mai i le lalolagi lenei. Ua uma ona plan oe e le Atua i le mea e tuuina ai oe. Po ua i ai le lagona ma le faamoemoe o le Atua, o lau matafaioi lea e tatau ona fai, o lau tiute lea e tatau ona fai. Ona e a? E galulue faatasi mea uma mo le a? Mo le atinaeina o le finagalo o le Atua. Amene. Aua la ne i o tatou manatu māmā i se tiute po o se galuega ua totofi ai tatou e le Atua, aua ne i e faapea e kiki se mea ua avatu e le Atua ia te oe. E le i galue mai le Atua i se mea tele, na galue mai le Atua i se mea faatauvaa. Pei e manatu faatauvaa la le tagata i se tiute, po o se tofiga, po o se mea ua avatu e le Atua, a o i ina la e amatamata mai ai le Atua i lou soifua ma lou ola. Aleluia. O i ina la ua amata ona fao mai ai e le Atua i tatou, e ala i le tofiga po o le tiute ua tuuina atu ia te i tatou, tatou te galulue i ai, pe tatou te faamaoni, pe tatou te amiotonu ona fai. Aleluia. Amene. I le tusi la le, i le tusi a, le a tatou o i le tusi, amene, le tusi a Ieremia. Aleluia. Tagatagai i le tusi a Ieremia. Ieremia lona mataupu muamua. Ae silasila le fuaiupu e 4 agai le fuaiupu 12. O lo o i ai i toluga o le tala malamalama ma o le tala ua e silafia foi. Ae o le tofiaina e le Atua o le tagata nei Ieremia, e le i faakali le Atua se i matua Ieremia ona tofi lea. Aleluia. Amene. A i ai faatasi ma oe lau Tusi Paia i lenei taeao, nei lava ona sue ane ona tatou faitau faatasi lea, ia ma tatou talatalanoa, faasoa mai foi, aumai foi sau faasoa e ala i le tatou mataupu. E lelei lava le faalaleo lua o le tatou polokalame, ia ona tatou sea lea, ia lea pe tatou talanoa e ala i le Afioga a le Atua. Fai mai le Ieremia muamua, fuaiupu muamua e 12, fai mai, ua tofia, o le tofia o Ieremia e le Atua e fai ma perofeta. Ma upu o Ieremia le atalii o Hilikia, o le tasi o le aufaitaulaga, o e na i Atatota i le nuu o Peniamina. Na oo mai le afioga a Ieova ia te ia i ona po o Iosia le atalii o Amone, le tupu o Iuta i le tausaga e 13 o lana nofoaiga. Na oo mai foi ona po o Ioakima, le atalii o Iosia le tupu o Iuta. Ua oo i le gataaga o le tausaga e 11 o Setakia le atalii o Iosia, le tupu o Iuta. Ua oo mai foi le tafeaga o Ierusalema i le 5 o masina. Fai mai le fuaiupu e 4, na oo mai ia te au le afioga a Ieova ua faapea mai, Na au iloa oe, a o le i faia oe au i le manava. Na ou faapaiaina oe, a o le i fanau mai oe. Na ou tofia foi, na ou tofia oe e fai ma perofeta i nuu. Ona au fai atu lea, Auē, le Alii ia Ieova, pauta, ou te le iloa ona tautala, auā o au o le tamaitiiti. Ona fetalai mai ai lea o Ieova ia te au, Aua e te faapea, o au o le tamaitiiti, auā o i latou uma ou te auina atu i ai oe, e te alu lava i ai. O mea uma foi ou te fai atu ai ia te oe e te fai atu ai lava, aua e te fefe ia te i latou, auā ou te ia te oe e laveai ia te oe. Ua fetalai mai ai Ieova. Ona faaloaloa ai lea e Ieova lona aao ua pai mai i lou gutu. Ua fetalai mai foi Ieova ia te au, Fauta, ua ou tuuina atu au upu i lou gutu. Fauta, ua ou tofia oe i le aso nei e pule i nuu ma malo, ina ia e liaina ma lepetia, ma faaumatia ma soloia, ia faatuina foi ma totoina. Na oo mai foi le Afioga Ieova ia te au ua faapea mai, Ieremia e, o le a ea le mea ua e vaai i ai? Ona ou fai atu lea, ou te vaai atu i le laau o le sekati. Ona fetalai mai ai lea o Ieova ia te au, ua lelei lau vaai, auā ou te mataala ina ia faia au. Amene. O le faaaliga lea po o le upu lea a le Atua na ia ave iā Ieremia. O le tala malamalama ma o le tala masani ua e faafofoga foi i ai, laugaina foi i ana auauna ma i latou foi o lo o faapena ona faamalamalamaina le afioga a le Atua. Ae na ona ou toe tuutuualalo atu lava ma ou toe faamanatu ia te oe, aemaise o le tatou aiga i le taeao lenei. Pei o le auga ma le faamoemoe o le tatou mataupu i le taeao lenei, ia tatou tumau ma faia le tatou amiotonu e tusa ma le valaau a le Atua ua valaauina ai tatou. Amene. Aleluia. O le valaauina o Ieremia, ae le i fanau mai Ieremia, ua uma ona totofi e le Atua. Pei ona e faafofoga i le tala a le Tusi Paia i le taeao lenei. Amene. E pei foi ona ou faamanatu ia te oe i le taeao lenei, o lo o taoto foi i totonu o le Afioga Paia a le Atua, le Tusi a Efeso fai mai, na i ai tatou i le finagalo o le Atua e le i faavaeina le lalolagi. Sa i ai tatou i plan a le Atua, o la i ai tatou i plan a le Atua. A o le mea la e finagalo i ai po o le mea la e manao i ai le Atua, se i tatou ioe atu ia te ia e tusa ma lona manaoga. Amene. Se i o tatou say yes atu ia te ia e tusa ma le naunautaiga o le Atua la e manao mai ia te oe. Se i a, se i faataunuuina le mea lea e manao ai le Atua. Aleluia. Se i faataunuuina e le Atua lana polokalame e uiga ia te oe. So o se makaka ua tofia ai tatou e le Atua, o le mea maualuga i le finagalo o le Atua, i o tatou faamaoni ma i o tatou faia le amiotonu ma le Atua. Aleluia. Amene. E le o toe po malae i mea ua tutupu i le lalolagi nei ma le siosiomaga ua tatou i ai. A o lo o taoto atu foi i totonu o le Afioga Paia a le Atua i le tusi a Isaia lona mataupu e 5, na i ai i ina le perofitaga a Isaia e uiga iā Isaraelu i le toatama'i o le Atua i lona nuu. Aisea? E le o le mea lea na finagalo ai le Atua iā Isaraelu. Amen. O lona uiga, e moomia e le Atua ni tagata faamaoni ma le amiotonu. E moomia e le Atua ni tagata ua tuuina i ai le taitaiga o galuega ma le tuuina i ai o lana valaau ua valaauina ai o ia e le Atua ma le i lo soifua ma lo tatou ola. E moomia e le Atua le a? Amiotonu e fai ai lau galuega. Amene. Tatou te moomia le faamaoni ona o le mea lena e sue mai e le Atua. E le gata i le faamaoni, a ia tautala i le amiotonu. Amen. E mafai ona ou faapea atu ia te oe, aua e te tautala i le mea sao, a ia e tautala i le mea amiotonu. Ona o le tele lava o mea sao i le taimi lenei, ua sese. Aleluia. Ona o le taoto i totonu o le Afioga a le Atua. Amene. Aleluia. I le Isaia na e 5 fuaiupu 18 la e fai mai ai faapea, Oi talofa ia te i latou o e toso le amio leaga i maea o le pepelo, ua toso foi le agasala pei se i maea o le fata faataavalevale. Aleluia. Amene. O le finagalo lea o le Atua na totofi ai, auā o la e i ai le polokalame a le Atua, o ai e faaauauina? O tatou. O tatou tatou te faaauauina le polokalame a le Atua. O le mea lena na ala ai na tuu oe e le Atua i le mea lea e te vaaia. O le mea lena na ala ai na tuu ka au e le Atua i le mea lea ou te vaaia. Ona la ua avatu lea, ua avatu le talitonuga o le Atua ia te oe. Amene. A talitonuina oe e se tagata i se mea e te fai, e le masalosalo ia oe. Amene. E le masalosalo ia te oe. Aisea? Ua trust oe e le tagata lea, ua talitonuina oe e le tagata lea, ua iloa e le tagata lea lou faamaoni ma lau amiotonu e te faia ai lau galuega e pei ona tofi ai tatou e le Atua. Ona o lea taoto le Afioga Paia le Atua pei ona ou faamalosi foi ia te oe i le taeao lenei le tusi a Paulo. Mai Paulo, ia e tumau i le valaau ua valaauina ai tatou e le Atua. Amen. Aleluia. A faapea ua avea oe ma sao o le aiga. A faapea o oe lea ua tulimatai nei e le aiga pokopoko, o oe lea ua e nofo i le suafa o le aiga. O tagata uma o le aiga e tulimatai oe. Amene. Aisea? O oe lea ua e saofai i le suafa o le aiga. O oe lea ua avea ma sao o le aiga. O lau faatofalaiga la, ma lau tofa mamao ma lau faautautaga poto, e faapena ona fika agai ai le aiga i lau taitaiga o le aiga, pe lelei pe faaletonu. Amene. A faapea vaavaai atu la le aiga pokopoko o lea amiotonu ma sao faaiuga e te faia, e leai lava se isi o le aiga e auese sona lagona ma sona taofi. Aisea? Ona o lea e te savali ia i mea e faasino mai e le Atua ia te. Amene. E faapena foi la totonu o le tatou galuega ma le valaauina o i tatou. Aleluia. E ao ona tatou faamaoni ma ia tatou tumau e tusa ma le valaau a le Atua ua valaauina ai tatou. Amen. Ona o lea ua tatou i ai i le mataupu i le taeao lenei i le tusi a Ieremia. Vaai e le i fanau mai Ieremia, e le i pupula maka o Ieremia, a o lea foi mai le Atua, na ou tofia oe e le i faia oe. Aleluia. O le silasila la a le Atua ia te i tatou, e le faapito augafa ma nuu ia tasi i le silasila a le Atua. Pe ke tamaititi, pe ke talavou, o le a le tulaga o lo o i ai lou soifua. Ae a silasila mai le Atua i le tofiga ua tuuina atu ia te oe e te faamaoni ma e amiotonu e fai, o i ina e i ai le Atua. Aleluia. O i ina e galue ai le Atua. Ua e faafofoga i le tatou tusi i le taeao lenei. O Ieremia e le i, fai mai Ieremia o lea e le i fanau mai, a o lea ua uma ona tofia e le Atua e fai ma perofeta. Aleluia. Amene. A o le fesili ia te oe i le taeao lenei, faafia ea ona valaau atu le Atua ia te oe e te sauina? Ua faafia ea po ua, o le a se umi talu ona tauanau oe e le Atua e foi mai? Se ua ou manao e faaaoga oe. Sau. Ua ou manao e tuu oe i le mea lea. Sau. Ua ou manao e fai oe i le mea lea se i solve mai le faafitauli lea. Ua la e silafia e le Atua. O la ia te oe lea. La ia te oe le mea alofa lena. A la e faatali le Atua i se a? Se tatou ioe. Ua le tele ua e pei ona ou fai atu foi ma ou faasoa ia te oe. E le aiaina e le Atua lou finagalo ma lou. O lau filifiliga, o le mea patino lava ia te oe ma au. Na la ua leva ona manao le Atua e fia faaaoga tatou, a la e faatali le Atua i sau say yes ma sau ioe. Aleluia. Amene. Amen. Fai mai la le o le mataupu lea la tatou faasoa i le taeao. I le tusi a Ieremia mataupu muamua e o le fuaiupu e 42. Fai mai, i totonu o le tala i le valaauina e le Atua Ieremia, o lo o i ai ni faavae mautū se lima. Amene. E sili ona taua i lou taliaina o le visiona mai le Atua. Amene. Lima ni faavae mautū o lo o i totonu o le mataupu lea la tatou faasoa i ai i le taeao lenei. E ala i lou valaauina, po o le visiona ua aumai e le Atua ia te i tatou, e a? Faalauaitele. Faalautele. Faatele. Amene. Aleluia. Amen. Muamua, fai mai, e tāua au, pe tāua, e tāua au i le Malo o le Atua. O le mea lea ou te galue ai pei se a, pei se ambasa. E tāua oe, e tāua au i le Malo o le Atua. Tatou te galulue la pei ni ambasa. O le a le uiga o le ambasa? Ambasa e sau nofo i isi atunuu pei o Samoa. E i ai le ambasa a Samoa i inei i Ausetalia. E foi le ambasa a Samoa i Niu Sila. Amene. O i ina la, e sau la le ambasa na, e faalauaitele lea, le talaiga o le Malo o Samoa i totonu o atunuu nei. Aua e i ai se mea manao ai se tagata Samoa, ona alu lea agai. O lea foi la e faatusa ai le tatou mataupu i le taeao lenei, fai mai, e taua au i le Malo o le Atua. O le mea lea, ou te galue ai e pei o se ambassador. Amen. E galue ai oe e pei o se amapasa e te faailoa. E galue ai au e pei o se amapasa ou te faailoaina. O le a le mea e tatau ona faailoa? Faailoa le Malo o le Atua. O lau matafaioi lena po o lau tiute lena ua totofi ai tatou e le Atua. Amene. Po o le tatou valaauina lena, ea, faalautele, faalautele. Alu e faalautele atu le Malo o le Atua. Alu e talai atu le Malo o le Atua i se isi e le o malamalama i le Malo o le Atua. Aleluia. Avea lea o tatou ambasa i le Malo o le Atua, tatou te a? Faalautele le Malo. Tatou te o e faailoa atu le lelei o le Atua. Tatou te o e tufa atu le manuia o le Atua. Tatou te o e fa... Tatou te o e talai atu pe molimau atu le manuia ma le Malo o le Atua. Lea ua tatou i ai i le amataga o le tausaga lenei. Lea ua lona lua, lona lua o masina lea ua tatou i ai. Amene. A o le fesili a le polokalame ia te oe i le taeao lenei, e tumau ea i le valaau na valaauina ai oe e le Atua? Amene. O tatou tumau ea i le tatou ioe ma le tatou say yes i le Atua e tusa ma le valaau na valaauina ai tatou e le Atua? Po o le mea na tau ai na faataunuu le valaau? Ia po o le mea pe na tau pai ai e le valaau koe mea. Amene. Ae o le valaau e special le valaau a le Atua ia te oe. E le saga valaauina foi e le Atua tagata uma, e special le valaau a le Atua ia oe ona e a? O la iloa e le Atua, e i ai lou taua. E i ai lo tatou taua i luma o le Atua. Amene. E taua au, pe taua oe i le Malo o le Atua. O le mea lea ou te galue ai e pei se a? Pei se ambasa. Le a lea? E ke alu e talai, molimau, faailoa. Amene. O le a le upu a Ieremia lea na fai i le Atua? Fai mai le upu a Ieremia lea na fai i le Atua. Oi, fai mai le upu a le Atua na fai ia Ieremia. Aua e te fai mai o au e laitiiti. Amen. Silasila le fuaiupu e 7 o le tatou mataupu Ieremia o le mataupu muamua. Ae vaai le fuaiupu e 7 na e fai mai, fai mai. Ona fetalai mai ai lea o Ieova ia te au, aua e te faapea, o au o le tamaitiiti, auā o i latou uma ou te auina atu i ai oe, e te alu lava i ai, o mea uma foi ou te fai atu ai ia te oe, e te fai atu ai lava. Amene. E i ai lava taimi e excuse ai tatou faapea. E i ai foi taimi ua totofi ai oe e faia le mea lea, e oso lava le excuse. E te o au nei ou te le iloa fai se upu. Aua pei lava o le isi mea lea e tele na alo ai foi isi au kerisiano. O au nei ou te le iloa lauga. O au nei ou te le iloa faitau le Tusi Paia. Amene. Ae a faitau mai nei lau Facebook ola le alu koa matautia. Amene. A lea fetalai le Atua ia Ieremia. Fuaiupu e 7 fai mai, ona fetalai mai ai lea o Ieova ia te au, aua e te faapea. Amen. Afai ua trust oe e le Atua, po ua lagona e le Atua o oe e tatau ona faataunuuina le mea lea, alu i ai. Say yes i ai. Aua ke faapea ou te i le Atua, o au ou te le iloa fai le mea lea, o au ou te le iloa, o au ou te le iloa, o au ou te le iloa. Vaai, e uma lava le lalolagi lenei, e te le iloa, tatou te le iloa. A le fai mai le Atua ia. Amen. Aua e te faapea, o au o le tamaitiiti, o au o le tamaitiiti. Auā, auā o ia, auā o i latou uma, o le upu la lea a le Atua ma fai, fai mai, auā o i latou uma o te auina atu i ai oe, e te alu lava i ai, o mea uma foi o te fai atu ai ia te oe, e te fai atu ai lava. Pe uma le tala a Mose lea na fai atu le Atua e alu mai Isaraelu mai totonu o Aikupito. A le a tala a Mose na fai le Atua. Le Atua au nei ou te le iloa fai lauga. Mai le Atua na lou alu ae tau na tulou a o le upu lea sa le afio paia le Atua. Na lou alu ae tau a tala lou gutu pe te faamaga i au tau na tau ai atu upu ia te. Amene. A le lou tau sapalai atu upu i lou gutu e te alu e te fai a whanau. O mea le Atua ai na fai a lou gutu Mose. E le afioga a le Atua. A lea foi la ua faalua mai i le tusi lea Ieremia. Fai mai le Atua, alu, o ke ia te oe. O mea uma o ke auiga ai oe, o ke iai ia te oe. Aua ke faapea mai o oe o le tamaitiiti. Pe aua ke faapea mai o au o le toeaina ua ou le, ua ou le lavā, ua ua sau foi lou matua ua amata foi faatutugata. Leai. A oo lava le taimi a le Atua ua calling oe e le Atua po ua manao le Atua e faaaoga oe. Tue. Amene. Aleluia. Ona o le upu lea a le Atua na fai ia Ieremia, aua e te fai mai o au o le tamaitiiti. E na faaaoga foi e le Atua tamaitiiti. E faaaoga foi e le Atua tamaitiiti e auala mai lana feau mo tatou ia matutua. Aua foi ne i o tatou manatu faatauvaa i le tamaitiiti ma tamaiti. Ona o lea ua e faafofoga i le tusi i le taeao lenei, vaai, na valaauina e le Atua Ieremia la e le manava o lona tina e le i e le i fanau mai. Aleluia. O isi vaega fai mai, o lo o i ai tagata na faavaivai ona o mafuaaga e tele, ma le faataunuuina ai lava le visiona a le Atua. Amene. Ua avea la le fekulegi mai o mea e faavaivaia le soifua ma le ola o le tagata auauna. Ma mea o faapena ona tuutuu ai pea laia lea ma faa ma faalolololo ia i ona vaivaiga, ia ma faapena ona ua le mafai ai lava ona gaioi ua sau lava le faavaivai. O i ina la le isi mea le poloka ai le a? Le visioga a le Atua na avatu ia oe. Amene. Amene. O isi vaega na ua leva ona fia tago atu le Atua e lifi mai tatou i luga, a o le siogopogi, ua taotaomia tatou i mea ia. Aleluia. O le sau a Satani togi mai, togi mai lea mea e vaivai. Sau le tiapolo, togi mai lea mea, tatou faavaivai. A la ua leva ona manao le Atua e faaaoga tatou e a le a, i le faaaliga ma le visioga ua aumai e le Atua, e faaaoga ai lou soifua ma lou ola. Amene. Ona faapea atu ai lava laia lea, ona tatou faapeapea atu ai, ma le faataunuuina ai lava lea le mea o la e finagalo i ai le Atua mo tatou. Ona o lea, sau le faavaivai o tatou. Sau le musu, sau le le fia ai. Tau ai mea fai pele ua le fia i ai. O le, a o le taimi lena la ua manatu, la ua finagalo le Atua e faaaoga oe, a ua e toe tau mai ai i lalo i ina. Amene. O isi ia, o isi ia mafuaaga e mafua ai ona, ona le faataunuuina le polokalame a le Atua. O isi ia mafuaaga e mafua ai ona le tini ma taulau le manaoga o le Atua ia te o mea e faavaivaia le soifua ma lo tatou ola auauna. Aleluia. Amene. Aua ke vaai i mea tutupu ma mea aliali mai, a ia vaai i le tagata la i tua atu o mea na. Aua tatou te vaavaai i faafitauli ma mea ua agai mai, a ia tatou vaavaai i le Atua i tua atu o faafitauli, o lo o i ai le manumalo. Amene. O lo o i ai lou manumalo o lo o taoto mai i ina. Aleluia. Amen. Pei o le auga ma le faamoemoe o le tatou polokalame, pei foi ona faataatia atu le tatou theme i le taeao lenei. Ia, ia e tumau i le valaau ua valaauina ai tatou e le Atua. Ia faia le tatou valaau, pe faia a tatou tofiga, le gata o le tatou faamaoni, a ia tatou faia le amiotonu a le Atua. Aleluia. Amen. Ua tele au mea sao lalolagi nei, ua leai se mea koe sao. Ke fai atu le mea sao e fai mea sese. Ona o le taoto le afioga a le Atua, le mataupu e 5 Isaia fai mai, ua avea mea suamalie ma mea oonga, ua avea mea oonga ma mea suamalie. Ua avea la mea sa'o ma mea sese, ae fai mea sese ma mea sa'o. Lea ua tatou vaai ai i mea i ua aliali. Aleluia. Amene. A o le a le matafaioi ia i tatou o e ua totofi i totonu o le feau ma le galuega a le Atua? O le tatou galuega fai lea. Amene. Aleluia. O le tatou galuega fai lea o tatou le au kerisiano, ina ia tatou tatalo ma tuuina atu i le Atua lau matafaioi ma lau galuega totofi ai tatou e le Atua, tatou te sii atu i luma o le Atua ia mea ua tutupu i le lalolagi lenei. Amene. O oe o le tagata faaolaina, o au o le tagata faaolaina, e moomia lo tatou tatalo ma tuuina atu i le Atua, e le gata o lo tatou atunuu. O oe o le kerisiano e tutupu vaga. Amen. Tatou te tupuluvaga i le va o tatou ma le Atua, tatou te sii atu lo tatou atunuu i luma o le Atua. Ona o le galuega lena na totofi ai tatou e le Atua. O lau matafaioi lena ma lau galuega lena na totofi ai tatou e le Atua, e tusa ma le valaau na valaauina ai tatou e le Atua. Amene. Ma tatou te fiu e sue le, fiu e sue le sao. E pau le mea e fai lau kerisiano, tatou tatalo faatasi, ma tatou anapogi faatasi, ma tatou sii atu i le Atua, e tali le Atua. Alo taoto foi i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Fai mai le Atua, a faamaulalalo lou nuu e ua taua i lou igoa, ona ou faafofoga mai lea i le lagi. O se, e sese le upu a le Atua. E le sese. Amene. E le sese le upu a le Atua. A faamaulalalo lou nuu o e, pe faamaulalalo le Ekalesia, pe faamaulalalo ona tagata o e ua taua, o tatou la le Kerisiano ma e ua faaolaina, o e ua taua i le suafa o le Atua, ma i latou uma o e talitonu i le suafa lea, fai mai a, a tatou faamaualalalo, ona faafofoga mai lea o le Atua. Le a le tali o nei mea uma? Tatalo, anapogi, ma tuuina atu i le Atua mea uma. Tonu o lou aiga, tonu o lou nuu, o lou itumalo, aleluia, tonu o le atunuu. Ua luluina mea uma, ua lulu. Afai la ngai ke eva oe lau fau malue ke le o iloa mea e tutupu ma le sau a le tiapolo loa i le taimi. Aleluia. Toe saili i le Atua. Amen. Aleluia. Lua foi mai. O ia o le isi vaega o le matatu muamua lea na tatou talanoa i ai. Aleluia. O le lagona olioli, o se mea e, o se mea e faia. E oo mai ona ua ea, usitai le upu a le Atua e uiga i le faamoemoe ma lou olaga. O le olioli la o le isi fua lea o le Agaga Paia. Ona e ese le olioli, ese le fiafia. Ua e fiafia nei faapea atu ua la le aso nei, tupu lea o lou fiafia. Ae a oo taeao ua timu, ona e le fiafia lea. A o le olioli, pe timu pe la, pe meaai pe le meaai, pe tupe pe no money, e ke a, olioli lava. Aleluia. Te olioli. Faatupuina lo tatou olioli. O le lagona olioli la i se mea ua e faia. O le a se mea ua e faia? O se mea e viia ai le Atua. Po o se mea ua faapena ona tatou vivii ma faafetai i le Atua i se manaoga ua tali e ala i lau tatalo ma lau faatoga i le Atua. Se e tupu lou lagona olioli. Tatou te olioli. O le olioli la e oo mai ai ona ua tatou usitai i le upu a le Atua. Amen. Le a le mea na olioli ai le aposetolo o Paulo? Ua usitai i le upu a le Atua. A o le tagata sa matuai sa matua liliu ai i le suafa o Iesu ma le tagata nei taulamua le fasiokina o tagata Kerisiano. Ae ina ua suamalie le le olioli lea i le Atua, ina ua suamalie le suafa lea o Iesu ia te ia, ua le toe popole lava le aposetolo po o a mea e oo mai ia te ia, a ua faatauaina lona valaauina. Amene. Ua tumau i lona valaauina ma le faasinomaga a le Atua e ala ia te ia. Ona o le a? O le visioga la lea po o le faaaliga lea na ave i ai e Iesu i le aposetolo, a o le a? Momoli lou igoa i nuu ese. Amene. Ua le toe manatu la Paulo i mea na ola ai mea o mai o le lapisi le mea na i ai. Ae ina ua ioe le aposetolo ma ia talitonuina le Atua lea, ona matua pupuna ae lea i luga o lona loto se olioli e sili atu. Se olioli ua matuai faamalieina o ia ona o le a? O le tofiga ma le valaau a Iesu ia te ia, e le se tamai valaau. Maualuga le valaau. Sau e momoli lou igoa i ese. Amene. E faapena foi la le valaauina o le tagata lea o Isai, o io Ieremia. Amene. Fai mai le Atua sau. Na lou alu ae e te tauaga e tauaga e foi lele matala lou gutu i o, e faitalia au ma sapalai atu upu ia te oe. E faapena uma lo tatou valaauina ma lo tatou tofiga aemaise foi o le valaau o valaau ai tatou e le Atua. A oo ina flow mai le Agaga Paia o le Atua ia te oe, a oo ina e tulai ua e lagonaina le mamalu o le Atua, e tuai lava lau faasoapuga. A o le sau o le mea la e sau mai le Agaga Paia o le Atua, ola. E tuai la lau tautala, a o le sau o le mea la e sau ai i le sapalai mai e le Atua o mea ia te oe. Amene. Aisea? Ona ua tatou ioe e tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou e le Atua. Ua e ioe ma ou se ioe i le mea o finagalo ai le Atua e faaaoga ai tatou. Aua te manatu ae faapea o oe ke le i aoga, o au o ke le i aoga. Ua o le isia manatu taatele na. Ma pei o au e gata au i. Leai e le o le manatu na o le Atua. Aleluia. E faaaoga e le Atua oe. Pe a, pe a e iloa ona faamaoni ma e tautala i le amiotonu. Aleluia. E faaaoga e le Atua tatou. Pe a, pe a tatou ioe i le Atua. A e ioe la ma ou ioe i le Atua, sau loa le Atua e matuai polesi tatou. Aleluia. O le a mea na iloa ai e tagata Iutaia ia, ia Petelu ma Ioane? A ke faitau le Afioga Paia le Atua ma fai mai, o tagata nei e le i aooga. Ae pau le mea na iloa e tagata nei i le ausoo lea, fai mai o tagata e sa feoai ma Iesu. Ina ua, ina ua latou molimauina lea, le tu o le pipili lea sa i luma o le malumalu o matagofie, ua vaai atu ua oso, ua savali. Ofo lea o latou loto ma latou faapea, o tama nei e le i aoga, pau lava le mea na latou vaai ai na, na latou mafuta ma ai, Iesu. Amen. Ina ua, ua tatala le loto i le Ua tatala le loto ia Iesu, se i aoao mai, ma se i faatonu mai, ma se i sau, ma se i fetalai mai Iesu. Amen. Ana tatou ioe i le mea la e finagalo i ai le Atua. Sau lea o le Atua e faaaoga tatou ma sau lea o le Atua e faataunuu ana polokalame, ae pau lava le mea le manao i le Atua, o le tatou say yes. Aleluia. Amene. O le lagona o le olioli i se mea ua e faia. Ae faia la se mea lelei. Ae faia se mea e viia ai le Atua. A tatou faia se mea e faapena ona siitia ai le suafa o Iesu, se e tupu lou olioli. Ke faalogo atu e pupuga ae lou olioli. Ona ua, ua viia le Atua i le mea ua e faia. Ua faamaualugaina le viiga o le Atua i le tatou galuega ma le tatou matafaioi ua tatou faia. E le o le siitia, e le, le faapea la ina ia vivii ai tagata iā oe. Leai, tuu i lalo. Ae ao ona tatou vivii i le Atua, ona o le Atua lea ua faamanuia mai e tusa ma le valaau ma le tofiga ua valaauina ai tatou. Amene. Aleluia. O le isi vaega fai mai, o lo o valaau le Atua ia avea i tatou ma ambasa mo ia, pe logo fai atu ia oe. O la e tuitui ai Iesu i lou loto. Sau ia, sau se i avatu lou igoa i o. Faafia faaaoga oe. Amene. Mai o lo o valaau, la e valaau a le, la e valaau a le Atua i le taimi nei. Mai a le taimi na e soifua mai e oo mai a le taimi nei. Se o la e open a le faitotoa, la e valaau a. La e valaau a. A ia e iloa, e pei foi o lo o taoto foi le Afioga a le Atua ma polokalame a le Alii, o la e tatala lava le avanoa mo tatou. A i ai le taimi e tapuni ai le avanoa lea, na e ka momoe atu lea ma tatou atu, say sorry lava se mea ua close. Uma le taimi. A o lea e tuumanuo lava, lea e valaau lava le Atua. Lea e valaau lava le Atua ia tatou, foi mai. Pei o le valaau a le Atua ia Isaraelu, foi mai! Fai mai Isaraelu, ma toe foi atu ma ni a? Ioe, e ituaiga tali faapea i le Atua. Le fai atu le Atua, foi mai. Foi mai. Aleluia. Amene. O lo o manao le Atua ia avea tatou ma savali mo ia. O lo o manao Keriso e fai oe ma savali mo ia. Amene. E avea tatou ma savali mo Keriso. Avea tatou ma e faataunuuina le finagalo o le Atua. Ia avea i tatou e tusa ma o tatou tofiga ma mea ia ua tatou galulue. E le o se tofiga nofonofo. Amene. O le tofiga galue, o le tofiga auauna. Amene. O le a le mea ua tofi ai tatou e le Atua? Aemaise foi o tatou o e le o faapena ona ona tatou taitaia foi ni tagata i lalo o le tatou taitaiga. O le mea lea e manao ai le Atua ia tatou, ia o tatou faia le faamaoni atoa ma le amiotonu. Amen. Aleluia. Fai mai, e tatau ona tauave o tatou tagata ma le mamalu e tusa ai ma le valaau. Ia atagia e tagata le mamalu o le Atua i luga ia te oe. Amene. E tusa ma le a? E tusa ma le valaau na valaauina ai tatou e le Atua. Ia atagia la e tagata le mamalu o le Atua i luga ia te oe. Ia atagia e tagata le mamalu o le Atua lea i luga ia te au. Ona e a? Tatou te o ma tauave le mamalu o le Atua everyday life. Aso uma. E le faapea na o le falesa tatou te o tatou faamamalu ai. E le iloa tatou e le lalolagi i totonu o le mea lea tatou te lolotu ai. Po o le mea lea tatou te o agai ai i aso. E iloa tatou e le lalolagi le mamalu o le Atua lea tatou te avega i tua atu o le mea lea, tua atu o le Ekalesia. I fafo atu o le falesa, i fafo atu o lau Ekalesia. Amene. A lea ua e faafofoga le upu a le Atua o le taeao lenei. Mai, e tatau ona tauave o tatou tagata ma le mamalu e tusa ma le valaau. Amen. Aleluia. Tusa ma le valaau. O le a le valaau ua valaauina ai oe le Atua? Faifeau, toeaina, tiakono, tiakono toeaina. O le a le valaau ua valaauina ai tatou e le Atua? E le na o totonu o le falesa e fai ai. E le faapea se i ofo le Aso Sa ona faatoa liu lea ia faapena. Hey, no. Everyday life. O le olaga atoa, pe te alu i fale faigaluega, ia iloa. O la e te alu ma tauave le mamalu o le Atua. Po o totonu o lau aoga, po o totonu o le mea na e te i ai, o fea lava totonu o lou aiga ma so o se mea tatou te i ai, i o tatou iloa ma o tatou mautinoa, o lo o carry ina e tatou le mamalu o le Atua. O la le maka mai tatou e le lalolagi. Pei lava ona ou faasoa foi i nisi foi o tatou polokalame i le tausaga ua mavae, o le toatele o tagata e le faitau Tusi Paia. Ae iloa oe e tagata i lau kerisiano, e iloa oe e tagata o oe o le tagata kerisiano ma oe o le atalii o le Atua. E iloa i fea? O oe o le tusi faitau, e iloa i ou uiga, e iloa i lau tautala, e iloa i lau savali. Amene. Amene. E iloa i au mea e fai. Pe lelei pe faaletonu, pe amiotonu pe le amiotonu au faaiuga e fai. O mea uma na e matai ai tatou ona o le a? Ona le tatou te o ma tauave le a? Le mamalu o le Atua lea i luga ia tatou. Amene. Aleluia. Le tatou te o ma tauave le mamalu o le Atua. Le mamalu na o le Atua le faamamaluina ai oe i so o se mea e te alu i ai. Aleluia. O mea vaega uma ia pei ona ou talanoa atu ai i le taeao lenei. O mea uma ia o lo o i luga o le perfect, o lo o i luga o le perofeta lea o Ieremia. E tusa ma le manaoga o le Atua lea ua tupu i le tagata lea. Aleluia. Mai o le finau atu Ieremia fai mai ia le Atua. Se na ou iloa oe ae le i faia oe. pei foi la ona ou faamanatu ia te oe, ae tatou te le i fagagau mai, na i ai tatou i le mafaufau o le Atua, na i ai tatou i le manatu o le Atua, ma le finagalo o le Atua, na i ai tatou i plans a le Atua. A o le mea ua le faataunuuina ai fuafuaga a le Atua ia tatou i nisi, nisi foi ua le faataunuuina ai fuafuaga a le Atua, e mafua i fea? Ua tatou le ioe i le mea la e finagalo i ai le Atua. Aleluia. Ua tatou le ioe i le mea la e manao ai le Atua ma le lagona o le Atua la e taoto ai le Atua e fia faaaoga oe. Ae pau le mea la e faatali ai le Atua, so se i tatou ioe ia i le mea la e finagalo le Atua e faaaoga ai tatou. A oo la ina tatou ioe i le mea la e finagalo le Atua e faaaoga ai tatou, vaai, e leai lava se tatou galuega e tele e faia. Na o le tatou say yes ai i le Atua, sau lava lea o le Atua e gaoioi ma faataunuu e le Atua, ae faaaoga tatou e le Atua. E fai ma, ua fai atu foi, na ou failoa foi ia te oe i le isi foi tatou mataupu, ona fai lea oe ma mea, faigaluega a le Atua. Tago atu lea o le Atua aumai mea lea tuu i, pe ia sau oe i le mea lea e aoga oe i i, sau lea oe le tiakono lea tu i le mea lea, sau oe le toeaina i le mea lea ua aoga tonu lava lea i i. Ona faaaogaina lea o tatou o mea faigaluega ia a ao o le Atua. Aisea? E faataunuuina ai polokalame a le Atua mo le lalolagi. Amene. Aleluia. E tatau ona tatou a, e tatau ona tauave o tatou tagata ma le mamalu e tusa ai ma le valaau. Amen. Aleluia. E le faapea toeaiina ia na ese lea o le ese lea o le mea e fai i le falesa, e alu atu foi i le falefaigaluega, ese le mea e fai i le falefaigaluega. Amen. Le gata ua le ola faafoliga. Aleluia. Amene. Ia tutusa mea e fai i totonu o le mea o lo o e galue. Ia tutusa le mea lea e te faia i totonu o le, o le maota o le Atua, ma mea lea e te faia i lou falefaigaluega, ma mea lea e te faia i nofoaga laukele, ma mea lea e te fealuai ai. Ia tutusa uma mea na, aisea? Ona lea tatou te o ma carry le mamalu o le Atua. Lea tatou te o ma ave le mamalu o le Atua. Amene. Aleluia. O isi vaega muamua na o le tatou polokalame i le taeao lenei. Aleluia. O isi foi vaega ia ua ou talanoa atu ai ia te oe i le taeao lenei. Amen. O le isi mafuaaga e, e faapena ona, aleluia, ona faapena ona manao ai le Atua ia te i tatou. Fai mai, o mafuaaga e ala ai ona ta, ona ta, ona taua, ona taua. O mafuaaga e ala ai ona taua tatou le Atua, muamua, i le Kenese muamua fuaiupu 27, ona o a, fai mai, o lo, o lo ua faia i tatou i lona faatusa. O le mea lea le manao ai le Atua ia tatou, ona o tatou o palealii o foafoaga a le Silisili Ese. A tau la le palealii, e ia le tuua i lalo le pale. O fea tuua ai le pale? O le, o le ao o le tagata. E maualuga la le silasila a le Atua ia te oe, ona o le a? O oe o le palealii, po o oe o foafoaga a le palealii, po o galuega a le Silisili Ese. Po o tatou. Amene. Aleluia. O le mea lena o le manaoga lena o le Atua lea ua taatia mai, po o le manaoga lena o le Atua o lea e aumai ia te i tatou, ina ia faaaogaina ai tatou ma faaaoga tatau o tatou olaga. Ae aua le tuua lou, lou olaga ma lau valaauina i le lalolagi. E le leai se mea maua ai, na le, na le oti ia ma le masiasi. Amene. A lea ua fai mai ia, ia tatou mataupu i le taeao lenei, o isi ia mafuaaga e ala ai ona taua i tatou i le Atua. Muamua, o lo o ua faia i tatou i lona faatusa. Amene. O le mea lena lea e manao ai le Atua. Palealii oe o fuafuaga a le Atua, ae ese le mea faaaoga ai le palealii a le Atua. Tele o palealii a le Atua lea i le lalolagi nei, ese le mea la ua agai i ai. Aisea? Ona o le mea lena e pule ai le tagata i lana ia filifili, a o lo o faatali le Atua i sau ioe ia te. Aleluia. Lua, o le tau na togiolaina ai tatou e silisili lona taua. Muamua Peteru mataupu muamua fuaiupu 18 e oo 19. Amene. O le a le tau na totogi? E le faataua tatou ni, ni tupe. Pe le i faataua tatou ni, ni fanua po o ni fale. Pe na faatau foi tatou ni taavale se i tulou. Leai. O le a? O le ola na totogiina lou ola. Ua fesuiai ola. Ua avatu lou ola e tatau ona oti loa ua oti ai Iesu, ae mai le ola la na ola ai Iesu e ola ai au. Aleluia. Amene. O le tau na mai o le tau na togi olaina ai tatou e silisili lona taua. E taua la le ola lea na foaina. Ua mafai e se isi o tatou ona latou ofo atu se ola e sui ai se tagata amio leaga i le lalolagi. Po ua mafai ona alu atu tatou e ofo atu lo tatou ola se i sui mai ai le tagata lea ua tau, ua tau leagaina po ua tau valeaina e tagata. E mafai. Ailoga. A o ai le tagata na mafai ona faia le suiga lea? Tasi ia, o ai? O Iesu Keriso. O lou matagā ma lou matagā. Aleluia. O au agasala ma au agasala, o mea leaga uma sa tatou i ai. Na sau ai Iesu totogi i lona ola, ae laveaiina le ola o tatou. O ai tatau ona oti? Tatau ona oti tatou. Ona e a? Togi lava le agasala i luga o le tagata. A o ai lea ua laveaiina i tatou? A lea. Amene. Lea foi la ua faataua Iesu lona valaauina. Ona o le valaauina lea o Iesu e ala i lona tama, na afoafoa ai ona, ona fanau mai i le lalolagi, malaga misioga lea na aumai e le Atua i ai. Sau. Sau e fai le valaau lea ma e alu e fai le mea lea ou te manao ai e te faia i le lalolagi. E leai se upu e kasi na tali atu ai Iesu i lona tama. A le sei, le a le mea na fai e Iesu? Ma le sei ese o Iesu i lona tama. Polokalame ma fuafuaga uma a le Atua na fai e Iesu, na complete uma, na faataunuu uma. Mafua i se a? Faataua le valaau na valaauina ai e le Atua lona atalii e faataunuu. Na fulfill. Na faataunuu le misioga. Na taunuu le misioga i le taunuuga lelei. Aleluia. Amene. Le isi vaega fai mai, o lo o i ai se galuega faapitoa mo le Malo o le Atua, ua na o oe e ke mafaia ona faia. Manaia si mea. Aleluia. O la la i le galuega faapitoa, la e faapitoa, la e faatali ai le Atua mo oe. Na o oe ae ke iloa fai. O la la e faatali le Atua iā oe, pe faatali le Atua ia te au, e ke sei ioe atu ia te ia, ona la e faatali le mea lea iā oe. So o se galuega i ni avanoa faapitoa faapea, e faasalalau le avanoa. O le a la le tele o tusi apalai e avatu i totonu o le avanoa lea, e tasi lava le mea la e tulimatai e le kamupani, o le tagata e a, e fix lelei ai le avanoa lea. O le tagata e alu atu iloa fai le galuega lea e faasalalau. Lea e faasalalau mo le avanoa, avanoa faigaluega. I le manaoga o le kamupani po o le tagata e ona le galuega, ia alu atu le tagata e fetaui tonu lava ma le galuega lea e faasalalau. Faapena uma la le manaoga o le Atua. O lo o faatali foi la le Atua ia te tatou. Amene. O ai se apalai atu i le galuega lea, le faatali ai le Atua mo oe, ua na o oe lava e tatau i ai le galuega. Amene. Aleluia. Fai mai, o lo o i ai se galuega faapitoa mo le Malo o le Atua, ua na o oe lava e ke mafai ona faia. Filipe 3 fuaiupu 12. Na o oe lava e ke iloa fai le galuega lea. A o le a le mea la e fai? Le faatali lava le Atua ia oe. Se sau ia. Sau ia oe le faatali atu ai le mea lea e te taunuu mai lou totonu i, seki loa le mea lea. Aleluia. Aua au faiga pe le moli oe. E le mafai ona alu atu le faiaoga e fai le moliga ua pe i totonu o lou fale. Aleluia. E tu ai lava le moli a ua le ola le ola i ese a. Leaga e ese le galuega a le faiaoga, ese le galuega a le EPC. E faatali la oe seia alu atu le tagata EPC e fai le moli, faatoa ola. Aua a fai e le faiaoga le galuega a le EPC, e pau le mea ia, a le mu le fale. Ia. Aleluia. O le mea lena e soo, e mu le fale. Aua foi a, e ke le masani i le galuega lea. A lea ua tuuavanoa le Atua, lea tatala e le Atua le avanoa. Amen. Sau a faapea ua e faalogologo mai o koe lea oe le faatali ai le Atua po o oe le faatali ai Iesu i le galuega lea, la e tele le avanoa la e faatali mai. Amene. Aleluia. Le isi vaega mulimuli o le tatou mataupu taeao nei faagata atu ai i le tatou mataupu tatou talanoa faaauau le tatou mataupu lea i le vaiaso a sau. Fai mai, e i ai le mafuaaga na aumai ai oe Iesu i le aiga o le Atua. E i ai le mafuaaga. Ma e le keikei e sau totonu i le aiga o le Atua. E i ai le mafuaaga, e i ai lau matafaioi, e i ai le tatou galuega e tatau ona fai, na mafua ai ona tatou omai i totonu o le aiga o le Atua. Ia avea oe ma se ola ai se isi tagata. Ia avea oe ma fesoasoani i le isi tagata. Ia avea i tatou ma ea, faamalosia mai le tagata ua vaivai. Amen. Ae aua le tau solomoa ia tatou lea omai le aiga o le Atua ma faavaivai atu isi tagata. A le o tatou e galue i totonu o le aiga o le Atua, e le omai la tagata i totonu, ae faatoa le solomuli atu tagata i. Amen. Ia avea oe. E i ai le mafuaaga na mafua ai ona aumai oe e le Atua i totonu i. Amen. E le gata ina e faalototeleina tagata. Amene. Ma ia e faamalosia loto tagata e ala i le upu ma le afioga a le Atua. Ia e tuu ai se upu e ola ai tagata. Amene. Tuu i se upu e atili ai na sau nei, toe sau taeao, toe sau masina. Ona o le mafuaaga na le na tuu i. Ae aua ke faia se upu ke vaai atu ai ua le toe sau. Faamalosiau. Amene. Faamalosiau i ai. Ave le upu e ola ai le agaga, ae aua le ave ai le upu e oti ai. Amen. Aua o le upu o le ola e oo ai le ola. A o le upu o le oti e oo e oti ai lava le tagata. Amen. E i ai le mafuaaga na aumai ai oe e Iesu i le aiga o le Atua. Ma le mea mulimuli e faauma atu ai le tatou le isi vaega lea o le tatou mataupu i le taeao lenei. Amene. Fai mai, o le a mativa pea le lalolagi pe a le i ai oe. Le a le uiga o le upu mativa? Aua e te mafaufau i ni tupe. A o le isi tagata e tau atu loa le mativa e komiti ana oso le mafaufau i mea o le mane. Ke me mamane. Aleluia. O le, e le o le, e le o le uiga lena o le upu mativa. Fai mai, o le a mativa pea le lalolagi, pe a le i ai oe. Ke loa le lauga a Iesu le na fai i luga o le mauga o le mataupu e 5 o le Mataio. E faapea mai ai Iesu, o outou o le masima o le lalolagi. Amene. Aleluia. Afai e leai se masima, e leai se mea fa mai ai, e leai sona, sona aoga. Aua a tago nei e mai faataitaiga, a tago nei e mai se, se tuloua, a tago e mai se fasipovi po o se fasikuaa ae tuu kono ae tuu ai le masima. Ia o taeao la e manaia. Ke tago koa la e felesi. Ae a leai la se masima e tuu i ai, o taeao le aoga e, o le aoga e fai ai se mea ai aisea? Ma vaivai. O lea la e faatusa ai tatou, o le a, o le a mativa le lalolagi pe a le i ai oe. O le a le uiga o le mativa? Afai e le toe i ai oe le kerisiano ma le upu a le Atua i le lalolagi nei, o le a oge le lalolagi. E a mativa le lalolagi. O le upu a Amosa, a, le upu uele le sa o le feagaiga tuai. Ia Amosa mai, e i ai le taimi e oo mai ai le oge. E le o le oge la ni meaai pe oge i le fefe, ae oge ina ua, ua leai se upu a le Atua e faalogo. Faatauaina lou valaauina. Amene. Ia e tumau le valaau ua valaauina ai tatou e le Atua. Amene. I o tatou faamaoni ma faia le tatou amiotonu e tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou e le. O oe o le masima o le lalolagi, e ke faamaia le lalolagi, e ke faaleleia le lalolagi, e ala i lau talai atu, e ala i lau molimau atu. Amene. O lo o ia te oe le upu o le ola, o lo o ia te oe le upu o le malamalama, o lo o ia te oe le upu o le poto. Aleluia. E mativa le lalolagi pe a, pe a le i ai oe. E mativa le lalolagi i le fia faalogo le upu a le Atua. Pe a ona leai ni tagata e laugaina le upu a le Atua ma molimauina le afioga a le. Aleluia. Amene. Ia tatou ioe i le mea ua finagalo ai le Atua. E pei o le tofiaina o Ieremia i le tatou mataupu i le taeao lenei, faapena uma le finagalo o le Atua o lo o tuu mai ia tatou, o lo o tatala le avanoa. Aua te faapea ua uma le avanoa, leai, leai, tatala le avanoa. A oo lava i le taimi o le pilioto o finagalo le Atua o le a uma le avanoa, faatoa tapuni le avanoa. Mea la na e leai se pule a tatou, e pule lava le Atua. Amen. Ae o lo o tatala le avanoa i le taimi nei ia te oe le te faafofoga mai. Ia ma tatou uma o lo o faapena ona valaauina i le valaau ua valaau ai le Atua ia te i tatou. Ia o le auga ma le faamoemoe o le tatou mataupu i le taeao lenei pei ona ou faasoa atu ia te oe. O le isi lea vaega muamua o le tatou mataupu lea, pei ona ou fai atu ia te oe, e lima lava vaega o le mataupu lea. Lea ua muamua atu le isi vaega muamua lea. Ae ou te manatu o le vaiaso gafua nei, tatou te talanoa atu ai foi i le isi vaega lona lua i le valaauina lava o Ieremia e avea ma perofeta a le Atua. Ae manatu i lenei taeao, e faapena ona agalelei le Atua i le aiga o Keriso, pei lava o le autu o le tatou mataupu lea ua faatulagaina mo lenei tausaga, ia tatou tumau ma fiafia, amene, mai ia tatou tumau ma faia la tatou amiotonu e tusa ma le valaau a le Atua ua valaauina ai i tatou, pe valaauina ai lou soifua, lou ola. Ia, manatu Samoa ma le aiga o Keriso, aemaise foi o uo ma paaga i lenei polokalame ma le tatou TV Kerisiano, ia i ai le agalelei o le Atua ia te oe. Se taoso lena mo tatou mo le amataina o le tatou faigamalaga i lenei tausaga. Lea ua uma le masina muamua, ia lea ua tatou amata le masina lona lua. Ia faapena ona tatou galulue mo tatou mafaufau i ai, o le a le valaau a le Atua ia te oe. Amene. Aleluia. O le a e valaau le Atua iā oe. Pau o le mea tatou, tatou ioe i le valaau, tatou omai lea i totonu, ia ona galue lea o le Atua ma faalauaiteleina e tusa ma le manaoga ma le mea o lo o taoto i ai lou loto. Ia, manatu o le taeao nei o le faaiuga lena o le tatou polokalame, ia manuteleina foi i fuafuaga o lenei vaiaso, aemaise foi o lenei aso i feau ma galuega, toe ae foi o fanau i aoaoga, ia i ai aao laveai o le Atua, puipui le soifua ma lo tatou ola. Ma e le isi lava le mea ia e ao foi ona tuualalo atu ai le tatou polokalame, mataala ma tatalo. Amene. Mataala ma tatalo, sii atu lou aiga, talo mo lou aiga, talo mo mo uncles, o aunties, tatalo foi mo le Malo o Isaraelu, ae faapitoa le manaoga, ia e tatalo ma tuuina atu si o tatou atunuu o Samoa i le Atua. Leaga o le atunuu e faavae i le Atua. Amene. Ia tatou tutū ma o tatou tuu atu i le Atua ia si o tatou atunuu o Samoa. Ona o le taatia le Afioga Paia a le Atua, fai mai le Afioga Paia a le Atua, a faamaulalalo lou nuu o e ua taua i lou igoa, ona faafofoga mai lea o le Atua i le lagi. Aleluia. Tama, ia ua iu le matou polokalame i lenei taeao. Matou tuuina atu i lau afio Tama, galue pea le mana o lou Agaga Paia, fesoasoani ma ia faapena ona faailoa ia te i matou mea uma. Matou te le iloa se mea e matou te faamoemoe. O le valaau foi ua e valaauina ai matou, aoao, aoai faapoto i matou e ala i lau upu. Matou tatalo faamanuia lou atunuu, sapai atu Samoa i ou aao lo matou Alii, e agalelei. Amene, Taitai o lo matou atunuu le Alii e, oe lava o le Atua e faavae ai lo matou atunuu. Tuuina atu ia te oe, ia faapena ona galue pea le mana o lou Agaga Paia, ina ia faapena ona ona latou iloa mo matou iloa, oe lava o le Atua e leai se Atua e tusa ma oe lo matou Atua. Manuia le alaleo, manuia le auaunaga o le Atua le foe i lenei taeao. Manuia i ou tagata, faamanuia i ou auauna le Atua faifeau ma so o se fata faitaulaga. Ia i ai lou agalelei. Faamanuia le Atua i aiga ua omai masani i luga o lenei polokalame. Ia i ai pea lou filemu ma lou agalelei. Foi atu le viiga ia te oe, ona o lou suafa Iesu. Amene. Amene. Ia, Samoa le tatou polokalame lena, toe tuli tatao mai le vaiaso gafua nei. Ia mo se isi lava sooga mo le taimi lava lenei i le aso lua o le vaiaso, vaiaso gafua nei. A o lenei taimi, manuteleina fuafuaga lenei aso. Soifua ona o Iesu. To God be the glory forever and ever. Amen. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UB Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.